Kanalıma hoş geldiniz. Merhaba arkadaşlar. Bugün hepinizin çok seveceğini düşündüğüm irmik helvası tarifi vereceğim. Bu tarifi ben de çok uyguluyorum. Çocuklar çok seviyor. Şimdi gelelim malzemelere. Yaklaşık 2 su bardağı 200 mililitrelik bardak, 2 su bardağı irmiğimiz var. 1 su bardağı şekerimiz var. Tabii ki bu sizin damak zevkinize göre değişir. Ben 1 su bardağı kullanıyorum. Yarım su bardağı su, yarım su bardağı sıvı yağ, birazcık cevizimiz var ve yaklaşık 2 yemek kaşığı tereyağımız var. Tabii ki siz margarin de kullanabilirsiniz zevkinize göre. Ve 2 su bardağı sütümüz var. 2 su bardağı süt, yarım su bardağı suyu ve şekeri şimdi karıştıracağız. Bir su bardağı şekerimizi ekledik. Şimdi bunu hiç kaynatmayacağız. Karıştıracağız. Yani şerbetimiz soğuk olacak. Şu anda tavamı aldım. İçerisine 2 yemek kaşığı tereyağımı, yarım su bardağı sıvı yağımı ekledim. Şimdi ocağımı açacağım. Şimdi erimesini bekliyorum. Yağım eridikten sonra irmiğimi katacağım. İlave edeceğim. Sizin yapmayı çok sevdiğiniz tatlılar var mı? Yorumlarda bana yazar mısınız? Ya da siz irmik helvasını nasıl yapıyorsunuz? Bana önereceğiniz tarifler var mı? İrmik helvasını yapmayı uzun zamandır istiyordum ama erteliyordum. Ayrıca irmiğim de yoktu. Türk marketinden irmik aldım. Burada Portekiz marketlerinde irmik bulunmuyor. Bulunan irmik de hani bizim alışık olduğumuz irmik gibi değil. Şimdi irmiğimizi katıyoruz. Yağımız neredeyse eridi. Altı çok hızlı yanmasın. Kısık da olmasın, orta. Bunu hep karıştıracağız. Hiç bırakmayacağız. Çünkü bıraktığımız an yanabilir. Lezzetli olan her şey emek istiyor. Biraz sonra da cevizlerini katacağım. Bu kavurma işlemi bayağı bir zaman alacak. Ta ki rengi kahverengi olana kadar kavuracağım. Şimdi cevizleri katıyorum.
Yaklaşık 20-25 dakikadır karıştırıyorum. Hiç bırakmadım. Rengi yavaş yavaş dönmeye başladı. Hiç bırakmamak gerekiyor. Sürekli karıştırmak gerekiyor. Şekerli, sulu ve sütlü karışımımı da hazırladım. Şekerin erimesi için onu iyice karıştırdım. İçerisindeki şeker eridi. Şerbetimiz soğuk. Suyunu çekmeye başladı. Suyunu tamamen çekince sanki pilav gibi dinlenmeye bırakacağız. Ağzının kapağını kapatacağım ve yaklaşık 15-20 dakika dinlenmeye bırakacağım. Bakın suyunu çekti. Helvamız hazır. Şimdi dinlendirdim. 15 dakika dinlendirdim. Ve şu an sunumumu yapıyorum. Üzerine birazcık tarçın koydum. Ve sizin için tadına bakacağım. Kıvamı oldukça iyi. Dağılıyor ağızda. Ve şekeri de oldukça. Şekeri de güzel. Ama eğer siz daha şekerli seviyorsanız daha fazla şeker koyabilirsiniz. Mesela 1,5 su bardağı. Ben az şekerli seviyorum. Umarım siz de yaparsınız. Sevdiklerinizle paylaşırsınız. Yorumlarınızı benimle paylaşmayı unutmayın. Tekrar buluşmak dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Hoşça kalın.